hawe ikaze nshuti bakunze b'amakuru n'ibiganiro vya radio haguruka ngo mukurikirane amakuru mwateguriwe kuri uyu munsi wa gatandatu igenekerezo ry'indwi ruheshi 2025 ariko imbere yo kubashikiriza ingingo zimwe ahagazeko mu nkundire mbanze ndabaramutse abandi ndabahe mwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye muri kano kanya. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD arashima intsinzi y'uwo mugambwe naho ngo isigaje gutangazwa n'umugwi seni ujejwe gutunganya amatora mu gihugu. Aha bamwe n'abandi bakabona ko ivyashikirijwe na Ndikuriyo bishimangira ivyo abandi bamwe bavuga ko ibizotangazwa yavuye mu matora byateguwe imbere y'uko amatora aba. Umuhari Rede Tabara nawo wamenyesheje ubicishije ku rubuga rwa Facebook ko uri mu banyuma bashobora guhangana n'ubutegetsi bw'igitugu bwa CNDD-FDD muraza kuvyumva. Imigambwe SDP na Iprona iriyamiriza amatora yarayabaye navyo nyene ni mukanya. Kuri mikro muriko mwumva ijwi rya Dondo Dwemba z'umutima, mu buhinga bw'ivyuma hari Gisirene Manirakiza. Ndasubiye kubaramutsa. Mu bashinga amateka 17 bategerezwa guserukira intara ya Burunga, umwe gusa niwe ashobora kuva mu bandi bitoje batari muri CNDD-FDD. Biri mu vyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Everiano Ndikuriyo yashikirije kuri uyu wa ndwi ruheshi 2025 mu kiganiro n'abamenyesha makuru cabereye ku ngoro ya CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu iri Bujumbura mu Ngagara muri komine Ntahangwa. Reveriano Ndikuriyo akaba yemeza ko kuva imbere yo kugira intonde z'abazokwitoza bari bazi bitigiri vy'abazotorwa mu mugambwe CNDD-FDD, ivyafashije kumenya uko bakora intonde z'abazokwitoza. Bamwe n'abandi bashikiriza ko imvugo Ndikuriyo yakoresheje yemeza neza ivyo abatari bake baguma bavuga ko amatora yaheze hasigaye gusa kugira inkinamico y'amatora, seni igaheza igatangaza ibiharuro bisanzwe vyarategekanijwe imbere y'amatora. Bagasaba abarundi guhaguruka bagwanira uburenganzira bwabo bwo kwitoza no gutora uwo bashaka, bambuwe n'ubutegetsi bukomoka muri CNDD-FDD. Inkuru na Ninete Nancy Mutoni. Iririmbiragira ngo zikiheri yori mugakari kuvuga ngo Imana dusengera komeye natananya rusa gusaba indongozi za CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu n'intara zari zaserutse gushigikira umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD mu kiganiro n'abamenyesha makuru. Indirimbo iheze Reveriano Ndikuriyo yashimiye abagumyabanga bo mu gihugu cyose ku kuntu baraye bitwaye mu matora y'abahanuzi b'amakomine n'abashinga amateka yo kuri wa gatanu ruheshi 2025. Abatashoboye kuronka uwo baha amajwi yabo abo ngo baroroheje ibyo kugabura ibibanza. Mu ntara ya Burunga izoserukirwa n'abashinga amateka 17 Ndikuriyo ari nayo avukamwo. Afatiye ku biharuro afise uwa nyuma wenyene niwe ngo ashobora kutava muri CNDD-FDD. 16 bobo arabona ko arabo mu mugambwe arongoye mu mukurikire. ayandi kazoitawe amani icyo abatacu bashikirije muri komine Rutana turabona bari 6,000, muri komine Musonga 6,000, turabona turiga mbili kubiri ngo usanga barakoze ibyo bateze gukora batoyi bakavuga ati muri tubone gusa dufise kwa CNDD-FDD nuko abantu twiga bari twemera ko usanga bamwikumbure barakwagwasa habizi turasanga ko nditoze gutora ibyo byose ni demokarasi yose afise ngo mukabura intebe bagabura abana bakuyemo twira dufashe biradufasha batugabura
tugabura n'abandi amugabo impfagusa zavuyemo tugabura biraduza nako ndaraba kude ubuwe burunga amayefide y'burunga ndayafize kuri muhira niko ndaraba turaniganira imbere kwe muri 10 minutes turaniganira iwanyu bakwigana n'uwanyuma kuko ndabibona todo kwigana kuko uwanyuma buramuniganira babiri banyuma mu isanzwe ko twakaza ingondo mu muganga barapanze ku buryo tudakeneye ko bashiga amateka bari nk'ijana batatu nako utashizuba mu mugambwe CNDD-FDD ngo bashize ingufu nyinshi cyane mu bice uwo mugambwe utahora wemegwa kugira baduze ibitigiri. Reveriyeno ni kuri yo mu gutanga karorero avuga ko n'abavukana n'umushinga amateka agatogwaza bahemutse binjiye muri CNDD-FDD bo nyene ngo bivugira ko batemera kurindira gwasa imyaka 50 nako utashizuba uturaje ugende amazone yose ukaraba ngira umugambo hagati ahari hajogeye cyane yamarabonye komine mutimbuzi umwe twayimazemo komine ntango kwinjira ku nyabanga komine mugere kubera twatuzi ko hadagize komine kuyibaga murazi hariya muri komine ya kera ya Nyabiraba umwe twamaze tugenda kwiziza abagumyabuga bashasha muri komine Kiremba hariya muri Butanyerera kwa Bwaka muhira nguvu zakoze gushika naho muri mujyango wiwe avuga bati twigira umunyabanga twiziye cyeze kurindira imyaka 50 ituvumisano hariho kwazi ubu nyinshi kubera twabona abantu bakabyumva mugabo twazineye ankabrema sere kugira ngo tuduze ibitero. Umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD amenyesha ko mu gutegura intonde muri CNDD-FDD baba bazi ibitigiri by'abazoserukira abanyagihugu imbere yuko banatogwa. Ibyo ngo bikaba byabafashije kumenya nabo mu mugambwe iprona witirirwa abatutsi ku buryo atamakooptation azokwirirwa araba ku bwandikuri yo amatora yarayabaye ngo niyo ya mbere yateguwe neza n'umugambwe arongoye. Tukagira mu ntonde twateganya tuti tashakuru umwe cyangwa babiri ko twavuga kubura kabiri batatu hari mu gisagara cyagitega nino giteka umwe z'umugwanira cyangwa babiri kubera nagitega abafise amaposhe aya maposhe twatuzi mugana wenyine tumushimire yarakoze cyane ku buryo yabidugije kwe ubwiza ngazo mu gisagara twavuga tuti none harazo gutwarande mbega zo gutwara uyuhe nimba itona izoshikabiri izo batwara himari tubadutegekana turavuga tuti itona intonde zayo amatete n'abatutsi nawe intonde za itona nyinshi za itete duriste abara abatutsi tukadutegekana tuti naki ahakoze dutwara umwe duca dushyira uwanyuma umututsi kugira umwe abise uwundi badashoboye kumutwara twe tuba tumufise rero ngo haravuga ngo barindiye ngo abatutsi nibatwe twari twagira ibitigiri bikwiye abamama bari hagati hafi 40 kw'ijana 38 39 kw'ijana n'amajana ateka iwacu urumva rero bitubiraza inzu bituma tubibaza yuko aya matora niyo yateguwe neza bamwe n'abandi bumvise ibyo byashikirijwe n'umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD bashikiriza ko imvugo ndikuru yakoresheje yemeze neza ibyo abatari bake baguma bavuga ko amatora yaheze hasigaye gusa kugira inkinamico y'amatora seni igaheza igatangaza ibiharuro bisanzwe byarategekanijwe imbere y'amatora bakagira ko basaba abarundi guhaguruka bagwanira uburenganzira bwabo bwo kwitoza no gutora uwo bashaka bambuwe n'ubutegetsi bukomoka muri CNDD-FDD. Kwasa Agaton yagirizwa na Ndikuriyo ko yidogeye kubamenyesha makuru ngo yanyiwe kwitoza kandi atari bo bari kumuha uburenganzira bwo kwitoza. Nagasuzuguro kenshi Ndikuriyo ngaha avuga ko abantu bidogera mu maradiyo nk'uko iradiyo ariyo igira umukuru umuntu, iradiyo ngo nigira umukuru umuntu, iradiyo ngo ivuga ibiri mu gihugu gusa. Yaheraheje amenyesha ko arindiriye ivyo umugwi seni ushikiriza kubijanye nuko akarere kapanzwe na CNDD-FDD. Twazanye hafi imyambaro imiliyoni 2.5 nayo naho misikiri muri stoke mugabo
twabiteguye kare nta bimwe byo kuvuga ngo korona yaje ngo imwe ntigaje n'indege n'ubu rero ibintu twatangira kumanda amatora mwaheze tugura yandi kuko ni imyaka yose hama niba umufite ikibazo kuko nawe mu Rwanda benshi urashobora kuba muzi muri CNDD mukaba n'abakona bidoga kimwe kabana na Rwanda bidoga katagiye katako ko kabiri kwitoza aracyitura kwa tumeze mu kumwe mu bayo bimuha niyo ngo hari abantu bidoga mu radio kumenya radio niyo kugira umukuru radio nigira umukuru mu radio kuruta ibiri mu gihugu rero ndaho umwanya kugira turondere dutuma umwe mu biwacu agende kumviriza zavuye muri iyo africaine icyo zivuga hariya kuri club y'Uburundi y'ibera imana yego yubona abarundi rero umunyabanga twarasavye tugitangura itariki 9 z'ukwezi wa 5 ko bose nasende kudede kandi imana yabikoze genda babindi ko icyo cyo cyaravuye mu gutsinda cya twatsinze cyo kumenya gusa nibitigira ibingahe kubera siko tubijejwe mu biseni nibuze guteranya hano tuguti burya rero byameze neza abanyabanga baganirije batanga akarere imana yego gukora amabi ububeshi no kuneka nivyo bigwanisho vya politike vy'umugambwe CNDD-FDD mu banyagihugu bihebuye tubisanga ku rubuga rwa Facebook rwa Red Tabara ikavuga ko ari imwe mu bandi banyuma bo guhangana n'ubwo butegetsi bw'igitugu. Aline Munezero atubwire ibiri mu rugo rwandiko ruri ku rubuga rwa Facebook rwa Red Tabara. Imyaka n'iyindi ngo iraheze umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ukoresha kubesha gucafuza kuneka no guhendesha utuntu abanyagihugu n'ibintu nyamukuru biwufasha gutwara. Intwaro ya CNDD-FDD ikoresha iterabwoba kugira ntiyicemwo ibice ukujyoshajyosha abanyagihugu ifatiye ku vyiyumviro vyabo no kubabuza uburenganzira bwabo igaca ivuga ko ibintu bimeze neza mu gihugu. Red Tabara ivuga ko mu gihugu cose abanyagihugu babayeho bafise ubwoba ko banekwa n'ababanyi babo kenshi binjizwa ku nguvu muri CNDD-FDD canke bakinjira babahaye igiturire. Iperereza ryumvise umuntu ku mutumba avuze ibitagenda neza riramufata rikamujana ibimenyesha makuru mu gihugu bikanuma abitwa ko baharanira agateka kazina muntu bari mu gihugu nabo nyene bakanuma eka n'abanyagihugu bato bakinumira. Ivyo byose byo gucunga gutyo abanyagihugu Red Tabara ivuga ko ari uburyo intwaro igitugu zikoresha mu matora y'abahanuzi b'amakomine n'ay'abashinga amateka aherutse kuba. Red Tabara ivuga ko CNDD-FDD yagwijije imfashanyo amabahasha y'amafaranga imihango y'ibibanza canke uburusho kubemeye kutayivirira. Ayo mayeri yibonekeje cane ku rubuga yabujije by'ukuri abanyagihugu guhitamwo uwo bashaka bihindura amatora inkinamico hakuba yo guserura iciyumviro kivuye mu bushake bw'abanyagihugu. Umuhari Red Tabara rero nguhari nk'umwe mu banyuma bashoboye guhangana n'ubutegetsi bw'igitugu bwa CNDD-FDD. Uwo muhari ukibutsa ko wavutse biturutse ku kwanka kuba abaja kukwifuza gushiraho ubutungane kuri bose. Red Tabara ngo ishaka kuba umuhari ubohora igihugu ariko kandi uzanye politike itomoye yo kubaka intwaro yubahiriza amategeko ashingiye ku gukorera ku mugaragaro kukungana no ku bubasha bw'abanyagihugu. Mu buhinga bw'ivyuma babanze batumirira amate inyuma y'akaruhuko gato duce tubandanye n'ayandi twabateguriye hano kuri radio Haguruka. Umugambwe CDP uvuga ko amatora yarayabaye ari inkinamico. Uwo mugambwe ukaba wiyamiriza ayo matora aho n'abareretsi batari muri CNDD-FDD bankiwe gukurikirana iharurwa ry'amajwi. Bikaba vyabaye mu ntara nyinshi. Iterabwoba ngo niryo ryakoreshejwe n'umugambwe CNDD-FDD mu gutorera abanyagihugu abo badashaka bikozwe n'imbonerakure. Hari n'abagenda gutora bagasanga bamaze kubatorera bakabaha ivyo babatoreye bakababwira gusa kuja gukorokereza mw'isanduku. Itangazo rishikirijwe n'umugambwe w'inserukaruka CDP kubijanye n'amatora yarayabaye kuri iri genekerezo rya 5 ruheshi 2025.
umugambwe w'inserukaruka mu CDP waraye ubabajwe cane n'ubusuma bwimonogoje bwaranze aya matora yarayabaye kuri uyu munsi wa kane igenekerezo rya 5 ruheshi 2025. Umugambwe CDP uriyamirije wivuye inyuma iyo nkinamico ngo n'amatora. Reka turabire hamwe rero uko byagenze. Ubwa mbere habaye ukwirukana abaretsi b'amatora baruyitse n'indi migambwe kugezaho mu buzu bwinshi bw'amatora hasigarayo abaserukira umugambwe uri ku butegetsi gusa n'abagumyeyo ku murango hageze yuko baharura amajwi barabasohoye bose batasohoye nabo barabanyegeza inyuma y'abandi inyuma y'imiryango kugira ngo ntibarabe ku mpapuro bariko barasoma icanditseko. Ivyo vyabaye mu ntara nyinshi za kera zigize Burundi ni kuvuga mu Burundi bwose. Ushaka kumenya ivyimbitse azosome raporo ijanye n'ivyabaye kuri uyu wa 5 ruheshi ku matora yabaye kuri uyu munsi wa 5 ruheshi azobisoma mu raporo tugira dusohore izosoka vuba izoba irimwo idonido y'ivyabaye muri aya matora. Ubwa kabiri gukoresha iterabwoba n'igikenye mu gutorera abinjiye mu buzu bw'amatora. Ubuzu bw'amatora bwinshi mu ntara nka zose hari ugwaruka rw'imbonerakure rwari rwateguwe gutorera abantu ku gikenye. Washaka cyangwa udashaka baragutorera. Henshi imbere bakaba batorera imbere y'abandi ku mugaragaro atanubwiherero buhari. Ibi bikaba byatumye ubwigenge bwo gutora abo umuntu yifuza ko bazomurongora bugwizwa n'ubusa. Ibi navyo nyene bikaba byabaye mu ntara zose z'u Burundi. Ubwa gatatu hari naho ugiye gutora yagenda asanga baheje gushaka igikumu bakamuha ngo genda ushiye mu gasandugu akagenda agatererayo. Avyanse naho ni nkabo babwira yuko batoza kubatorera. Uvyanse bagusha kwitera bwoba bakagukankamira no gukubita ugakubitwa kugezaho abantu benshi bahavuye bemera gutorerwa kugira ngo ntibazogire kwitera bwoba mu nyuma. Umugambwe CDP hari uwitoza ku rutonde rw'abashinga amateka mu ntara Gitega yitoje mu Rubirizi bo baramukubaguye bikwiye bongera bamutorera yitoza muri CDP ariko baramutoreye bamutorera ku mugambwe wa CNDD-FDD kandi bamutoreye ku nguvu. Ni Anise niyo nkuru arongoye umugambwe w'inserukakambye CDP. Ibindi vyerekana ko amatora yarayabaye ari nkinamico bishikirizwa n'umugambwe CDP ni mu makuru yacu yejo. N'umugambwe w'abadasigana Iprona waraye umenyesheje ko amatora yaranzwe n'utunenge tutari duke ndetse n'ubusuma bweruye. Mwitangazo wasohoye kuri uyu wa 6 ruheshi 2025 uwo mugambwe urashira habona ibintu indwi bihambaye unegura vyaranze ayo matora. Uwo mugambwe umenyesha ko habayeho kuzuza amasandugu amajwi imbere yuko amatora atangura ngo vyabaye mu biro vy'itora ahatari hake. Habaye kandi ukwivanga kw'imbonerakure mu bibanza vy'amatora aho zategeka abatora inomero batorako zigatera ubwoba zikongera zikabatorera umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ngo habaye inyifato itabereye kandi isomborotsa y'imbonerakure ku biro vy'amatora. Habaye kandi kwirukana ku nguvu abareretsi b'umugambwe Iprona kugira bave mu bibanza vy'amatora ngo nabari basigaye babirukanye hageze guharura amajwi ngo kandi ntibari bafise n'uburenganzira bwo guhinyuza ko ivyo basomye ari vyo. Iterabwoba ku batora mbere bakanabaherekeza gushika mu kazu k'amatora bagategekwa naho bategerezwa gutora kiravugwa naco nyene n'umugambwe w'abadasigana Iprona. Habayeho kandi gusinyisha ku nguvu igipapuro c'icegeranyo c'amatora kandi amatora ataraba mu bibanza bimwe bimwe vy'amatora.
iprona ivuga ubugirindwi ko habaye kwaka ku nguvu amakarata y'amatora kugira abayatswe batoregwe. Umushingamateka Olivier Nkurunziza arongoye umugambwe iprona akaba ari we yateye umukono kuri iryo tangazo. Abakurikiranira hafi ibiba mu Burundi bamwe baratwenga abarundi abandi bakumigwa. Abatwenga bavuga ko badatahura igituma abarundi babona ibimenyetso vy'uko bagiramiwe n'ubutegetsi nibubahuke kugendera kuri ivyo bimenyetso nka bene igihugu ngo bagarure impene ikiri hafi bakaguma bayiherekeza hakuyigarura. Abumigwa bavuga ko biteye isoni kumva abasanidede FDD bihaye ko batsinze kandi bivye ntibamaramare mu busuma bwabo ngo bakanashimira Imana ko yabafashije. Abarundi ngo hari hageze ko baja hamwe bakabogora igihugu cabo. Ndabakengurukiye kuba mwariko mukurikirana amakuru mwateguriwe n'uruganda rwa Radio Haguruka. Nshuti bakunzi mwese, hano niho tuyasozereye. Ndakengurukiye abamenyesha amakuru bitanze amakuru akaboneka. Ndashimiye na Jesrene Manirakiza yatumye mvuga mu kanyumva. Musigara amahoro, ndabike banuye naho mu ndwiza Imana ikituzigana.